Shalom dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi kita dalam ibadah dalam talian bagi pelayanan Bahasa Malaysia Gereja Metodis. Jemaat Tuhan, sila siapkan pribadi dan hati Anda bagi doa senyap dan pengakuan dosa. Dalam nama Allah Bapa, Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Amin. Aku hendak bersyukur kepada Tuhan kerana keadilannya dan bermazmur bagi nama Tuhan yang maha tinggi. Saat ini mari kita memuji dan memuliakan Tuhan dengan mengangkat pujian Allah itu baik. Allah itu baik, sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setianya yang menyediakan yang ku perlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya bagiku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam namanya, Yesusku luar biasa. Allah itu baik, sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setianya yang menyediakan yang ku perlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam namanya, Yesusku luar biasa. Seterusnya, mari kita menyiapkan hati kita untuk menyembah Tuhan dengan lagu Kaulah Segalanya. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasa-Mu memulihkanku, hati yang baru Kau berikan, untukku dapat melihat rencana-Mu
Tuhan. Bapa kami yang ada di surga, Bapa yang selalu mengasihi dan menyertai kami setiap waktu. Pada hari ini kami mengucap syukur atas berkat dan pertolongan-Mu, sehingga kami dapat berkumpul di tempat masing-masing dan beribadah bersama secara atas talian dalam keadaan sehat hendaknya. Tidak dapat kami ungkapkan betapa besar kasih yang Tuhan berikan, selain pujian dan penyembahan yang dapat kami berikan. Pada saat ini ya Tuhan, kami memuji dan memuliakan nama-Mu. Saat ini juga kami semua menyatukan hati kami. Kami memohon Tuhan, ampuni kami atas segala pelanggaran yang kami lakukan secara sengaja atau yang tidak kami sengaja. Terlebih kami bersalah kepada-Mu. Ampunilah kami Tuhan. Dan kami memohon, suci kuduskan kehidupan kami agar layak menerima kebenaran firman-Mu. Pada hari ini kami menyerah perkubahan Pastor Gev di tangan-Mu. Kami memohon agar firman yang disampaikan Pastor Gev tidak berlalu begitu sahaja dalam kehidupan kami. Biarlah firman-Mu boleh mengubahkan setiap hati kami untuk lebih taat dan setia kepada-Mu. Semoga Roh-Mu yang kudus hadir di tengah-tengah dan menguatkan setiap hati kami. Inilah doa dan ucapan syukur kami pada hari ini. Terima kasih Tuhan kerana sentiasa mendengarkan kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Jemaat Tuhan, mari kita meresponi kesyukuran dengan wang persembahan dan menyanyikan lagu Aku Berserah. Ku serahkan pada Yesus roh dan jiwaku. Tuhanlah yang aku sembah, sujud bakti selamanya. Aku berserah, aku berserah pada Yesus Juru Selamat. Aku berserah, berserah kepada Yesus. Aku tunduk padanya. Ku tinggalkan nafsu dunia. Terima aku ya Yesus. Aku berserah, aku berserah pada Yesus Juru Selamat. Aku berserah, berserah kepada Yesus. Aku jadi hamba-Mu. Berilah Roh-Mu yang berkuasa menyucikan hatiku. Aku berserah, aku berserah pada Yesus Juru Selamat. Aku berserah. Jemaat Tuhan, sila berdiri dan menyanyikan lagu doxology. 1, 2, 3. Puji Allah Bapa Putra, puji Allah Roh Kudus, ketiganya yang Esa. Oh selamat sumber berkat. Amin. Pembacaan teks firman diambil dari Matius bab 25 ayat 14 hingga 30 dengan tajuk besar Perumpamaan tentang talenta. Sekarang kita mempersilakan Pastor Gev untuk berkongsi firman Tuhan dengan tema Kesetiaan dalam Pekerjaan Tuhan. Tema perkongsian firman Tuhan pada hari ini yang bertajuk Kesetiaan dalam Pekerjaan Tuhan. Kesetiaan dalam Pekerjaan Tuhan. Dan teks firman Tuhan yang dirujukan kita pada hari ini itu diambil daripada Injil Matius bab 25 ayat 14 hingga ayat yang ke-30.
Injil Matius bab 25 ayat 14 hingga ayat yang ke-30. Dan mari kita baca bersama-sama. Sekiranya anda yang berada di rumah ada Alkitab yang menggunakan handphone ataupun secara manual begitu, mari kita membukanya bersama-sama, membaca bersama-sama dengan saya. Injil Matius bab 25 ayat 14 hingga ayat yang ke-30. Ayat 14, perumpamaan tentang talenta. Sebab hal kerajaan syurga sama seperti seorang yang mau bepergian ke luar negeri, yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberikan 5 talenta, yang seorang lagi 2, dan yang seorang lagi 1, masing-masing menurut kesanggupannya. Lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba yang menerima talenta itu. Ia menjalankan uang itu, lalu beroleh laba 5 talenta. Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga dan berlaba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu pergi dan menggali lubang di dalam tanah, lalu menyembunyikan uang tuannya. Lama sesudah itu, pulanglah tuan hamba-hamba itu, lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta itu datang dan ia membawa laba 5 talenta. Katanya, Tuan, 5 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 5 talenta. Maka kata tuan itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu. Katanya, Tuan, 2 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia memikul tanggungjawab dalam perkara yang kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Kini datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu dan berkata, Tuan, aku tahu bahawa Tuan adalah manusia yang kejam, yang menuai di tempat di mana Tuan tidak menabur dan memungut dari tempat di mana Tuan tidak menanam. Karena itu, aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuan itu di dalam tanah. Ini, terimalah kepunyaan Tuan. Maka jawab tuannya itu, Hai kamu, hamba yang jahat dan malas. Jadi, kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur dan memungut dari tempat mana aku tidak menanam. Karena itu, sudahlah seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembalinya aku menerimanya serta dengan bunganya. Sebab itu, ambillah talenta itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyainya, apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Berdasarkan kisah dalam perumpamaan tentang talenta ini, hamba yang setia dicirikan seorang yang dipuji kerana kelakuannya. Di sini kita boleh melihat di ayat 21 dan ayat 23. Dikatakan, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Manakala hamba yang tidak setia dianggap
seorang yang jahat. Ayat 26 hingga ayat yang ke-27. Dalam kesetiaan kita kepada Tuhan, bahkan dalam melakukan pekerjaan Tuhan di muka bumi ini, menuntut tanggungjawab, komitmen, dedikasi dan pengorbanan kita menjadi pelayannya. Nah, jika kita tidak membuat sedemikian, kita akan menjadi hamba yang jahat, selalu memiliki alasan untuk menghindar dari tanggungjawab, tidak setia kepada arahan tuannya, dan ini akan membawa kepada suatu sikap yang tidak baik, iaitu lari daripada tanggungjawab yang telah diamanahkan. Nah, seorang hamba yang setia dinilai berdasarkan responnya terhadap perintah tuannya apabila kita melihat dalam firman Tuhan ini. Nah, bagaimanakah ciri-ciri kesetiaan dalam pekerjaan Tuhan yang kita boleh belajar dari perumpamaan ini? Nah, mari kita belajar mengenali ciri-ciri seorang hamba yang setia dibandingkan hamba yang jahat. Hamba yang setia ini, ia setia dan selalu menuruti kehendak tuannya. Hamba yang setia ini, ia setia dan selalu menuruti kehendak tuannya. Ia melakukan apapun yang diperintahkan oleh tuannya tanpa bersungut-sungut, tanpa memberi alasan kepada tuannya terhadap perintah. Nah, sebelum tuannya pergi ke luar negeri, dikatakan firman Tuhan di ayat 14, dia telah mengamanahkan hartanya untuk hamba-hambanya pergi untuk mengusahakan. Dalam arti kata lain, modal yang diberikan tadi 5 talenta, 2 talenta, 1 talenta, hendaklah digunakan untuk berdagang. Hamba yang pertama, hamba yang kedua, mereka menuruti kehendak tuannya, setia terhadap perintah tuannya, pergi bisnes. Hamba pertama menghasilkan untuk laba 5 talenta. Hamba kedua menghasilkan berlaba 2 talenta. Nah, tuan mereka tadi memberikan perintah kepada hamba-hambanya untuk pergi berdagang, mempercayakan harta kepada mereka. Hamba yang pertama, hamba yang kedua ini setia menuruti kehendak tuannya. Ciri yang kedua, hamba yang setia, ia seorang yang bertanggungjawab. Hamba pertama, hamba kedua menunjukkan suatu hasil kerja yang baik. Ingat perumpamaan Tuhan Yesus tentang hamba yang diberi talenta tadi. Pada saat tuan mereka sedang berpergian, mereka diamanahkan untuk mengerjakan tugas masing-masing dengan setia dan taat. Nah, mereka, apabila kita melihat di sini hamba pertama dan kedua ini, mereka seorang yang bertanggungjawab menjalankan amanah yang Tuhan mereka berikan. Ciri hamba yang setia yang ketiga, yaitu ia seorang yang berinisiatif. Tanpa selalu menunggu perintah, ia melakukan tugas, mengerjakan tugasnya dan mencapai hasil yang memuaskan tuannya. Nah, kita dapat lihat ciri hamba yang setia dalam melakukan pekerjaannya. Mereka bukan duduk saja, mereka bukan tidak berbuat apa-apa lepas itu, mereka bukan berdiam diri saja, tidak berbuat apa-apa dalam perumpamaan ini. Mereka, hamba pertama dan hamba kedua itu, mereka ada inisiatif untuk mengerjakan tanggungjawab yang Tuhan mereka telah berikan. Nah, yang keempat, ciri hamba yang setia, ia menerima pujian dan tanggungjawab yang lebih besar, lebih luas. Nah, apabila tuan mereka pulang, ayat 19 katakan, tuan mereka mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba pertama, hamba kedua dipuji. Dikatakan, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Ayat 21. Itu pujian terhadap hamba yang pertama. Pujian terhadap hamba yang kedua. Baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik.
dan setia. Engkau telah setia dalam memikul tanggungjawab dalam perkara yang kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuhanmu. Ayat 23. Mereka setia, mereka dipuji. Bahkan menerima tanggungjawab dalam perkara yang lebih besar. Nah, kerajaan syurga berkaitan dengan kebenaran, kejujuran, iman, kesucian, keadilan. Hanya hamba yang setia dapat menikmati kebahagiaan bersama tuannya. Manakala ciri hamba yang jahat, iaitu ciri-cirinya, ia bersifat malas, acuh tak acuh. Talenta yang Tuhan mereka telah berikan tidak digunakan dengan baik. Tidak pergi berdagang, tidak mau ambil risiko. Ayat 18 katakan, tetapi hamba yang menerima satu talenta itu pergi dan menggali lubang di dalam tanah, lalu menyembunyikan uang tuannya. Hamba yang ketiga ini, dia tidak berbuat apa-apa, tidak berbuat sesuatu dengan talentanya itu, tetapi perbuatannya itu tidak memberi keuntungan, tidak ada hasil. Tuannya tidak ada hasil yang tuannya akan peroleh. Demikianlah kita dapat lihat, kita dapat simpulkan bahwa hamba yang ketiga ini malas sebab tidak berbuat apa-apa yang bermanfaat dengan talenta yang Tuhan telah berikan, yang Tuhan mereka telah berikan. Ia dianggap seorang yang jahat kerana berani melawan, mengatai tuannya dan menyalahkan tuannya. Apabila kita melihat ayat 24. Kini datang juga hamba yang menerima satu talenta itu dan berkata, Tuhan, aku tahu bahawa Tuhan adalah manusia yang kejam dan menuai di tempat di mana Tuhan tidak menabur dan yang memungut dari tempat di mana Tuhan tidak menanam. Karena itu, aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuhan itu di dalam tanah. Ini terimalah kepunyaan Tuhan. Nah, ia seorang yang tidak peduli pada tanggungjawab, ciri hamba yang jahat. Tidak peduli kepada tanggungjawab yang telah diberikan oleh tuannya. Dalam arti kata lain, ia mengabaikan kepercayaan daripada tuannya. Nah, ia seorang yang mudah menyerah pada keadaan, tidak berinisiatif untuk mengembangkan usaha, asal ada, cukuplah. Nah, tuannya sekarang ini, apabila kita melihat firman Tuhan, mengambil kembali kepercayaan yang sudah Tuhan itu berikan kepadanya. Hamba itu rugi dan ia tidak menerima apa-apapun, bahkan tidak menerima pujian sekalipun daripada tuannya. Nah, ia mendapat ganjaran yang setimpal dengan perbuatannya itu. Ayat yang ke-30. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Sebagai pertanyaan kepada kita pada hari ini, pernahkah kita mendapat suatu tanggungjawab, baik kecil maupun besar? Suatu kita bekerja, suatu kita belajar, suatu kita di mana-mana pun kita berada. Pernahkah kita mendapat tanggungjawab daripada bos kita, daripada pensyarah kita, daripada guru-guru kita, daripada pastor-pastor di gereja kita, ataupun ibu bapa kita, kawan-kawan kita dan masyarakat di sekeliling kita? Pernahkah mereka memberikan tanggungjawab kepada kita, lalu kita mengabainya, mengambil sikap tidak peduli kepada tanggungjawab itu, melihat tanggungjawab itu kecil, kita pandang mudah, kita tidak ambil serius terhadap tanggungjawab yang orang lain telah berikan kepada kita, sehingga kita mengecewakan perasaan mereka, sehingga kita melukai hati mereka, sehingga mereka hilang kepercayaan
kepada kita. Pernahkah kita berbuat sedemikian? Kerana perbuatan kita yang lalai ini dalam melaksanakan tanggungjawab menyebabkan orang lain marah terhadap kita kerana sikap ketidakbertanggungjawaban yang kita telah lakukan. Nah, jika kita pernah berbuat sedemikian, diharapkan tidak membuatnya lagi. Dan sekiranya kita sudah membuat sedemikian, memohon maaflah dari orang yang pernah kita sakiti, lukai, kecewai, semua Jadi, marilah kita sama-sama menyelidiki diri kita masing-masing. Hamba yang mana satukah yang mencerminkan diri kita? Hamba yang setia maupun hamba yang jahat? Nah, mana satu yang mencerminkan diri kita? Saya mengharapkan pendengar firman Tuhan, pendengar perkongsian daripada firman Tuhan pada hari ini, saya harap kita semua menjadi hamba yang setia. Ingin setia dalam pekerjaan Tuhan, baik di dalam gereja maupun di luar gereja. Selama-lamanya ikutilah teladan hamba yang setia, di mana dia berinisiatif, di mana mereka bertanggungjawab terhadap amanah yang diberikan, tidak mensia-siakan peluang kesempatan yang telah diberikan kepada mereka. Dan janganlah kita mengikuti sikap hamba yang jahat, hamba yang malas, tidak mau ambil risiko sebagai pengikut Kristus pada hari ini. Nah, apa yang kita kerjakan, laksanakan, baik tanggungjawab melayani Tuhan, menginjil, mengkabarkan berita baik, membawa orang percaya kepada Tuhan Yesus, bahkan tanggungjawab melayani sesama, mengasihi sesama, melakukan kebajikan terhadap orang yang susah, terhadap orang sekeliling kita. Nah, apa yang kita lakukan sekarang ini berdampak, memberi kesan pada masa yang akan datang, termasuk pada saat kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Sudah siapkah kita menyambutnya? Kedatangan Tuhan Yesus kedua kali. Nah, apakah kita menerima pujian yang sebenar-benarnya nanti apabila Tuhan Yesus datang yang kedua kali? Ya, apabila Tuhan Yesus berkata, "Hai hambaku yang baik dan setia." Apakah kita menerima pujian itu ataupun tidak? Sebagai kesimpulan perkongsian firman Tuhan pada hari ini, hidup sehari-hari kita memberi kita banyak kesempatan untuk belajar setia dan bertanggungjawab. Kita mulai bertanggungjawab dari hal yang kecil hingga hal yang besar. Mulai menata hidup yang bertanggungjawab daripada pribadi kita, dari rumah kita, yang diharapkan meluas di tengah masyarakat kita. Semakin setia, semakin banyak tanggungjawab yang kita perolehi. Dan hendaklah semakin bersikap bertanggungjawab. Nah, kesetiaan harus diterapkan dalam pekerjaan dan hidup sehari-hari kita, dan khususnya dalam pengharapan akan kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Orang-orang yang berkarakter seperti hamba yang jahat pasti akan rugi. Jadi ikutilah teladan hamba yang baik. Kesetiaan kita dalam melakukan pekerjaan Tuhan hendaklah diikuti dengan takut akan Tuhan senantiasa. Turutilah kehendak firman Tuhan. Mari kita berdoa. Saya pimpin kita dalam doa. Allah Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan syurga, pada saat Tuhan kami bersyukur kerana hamba-Mu sudah mengkongsikan firman Tuhan. Kami mohon kiranya bukan saja kami menjadi pendengar kepada firman Tuhan, tapi kami juga menjadi pelaku kepada firman Tuhan. Kiranya kami menjadi hamba Tuhan yang setia, baik dalam melakukan pekerjaan Tuhan maupun kami melayani sesama. Oleh itu Tuhan, tuntunlah langkah kami, iringilah langkah kami Tuhan, dan berikanlah kami hati yang takut akan Tuhan senantiasa.
Kiranya hidup kami di dunia ini menuruti kehendak firman Tuhan sahaja. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita melafazkan asas kepercayaan kita dalam pengakuan iman rasuli untuk mengukuhkan kepercayaan kita dalam iman. 1, 2, 3. Aku percaya pada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Seterusnya saat ini, jemaah Tuhan, mari kita mempersiapkan hati kita untuk mengambil bahagian dalam upacara Sakramen Perjamuan Kudus hari ini. Mempersilakan Pendeta Yong untuk mengendalikan upacara Perjamuan Kudus. Dipersilakan. Shalom jemaat Tuhan, mari kita sama-sama membuka penutup pada jamuan kudus ini. Sebelum kita mengambil perjamuan kudus pada hari ini, mari kita mempersiapkan hati kita. Kristus Tuhan kita menjemput semua menghampiri mejanya. Mereka yang mengasihinya, mereka yang sungguh-sungguh bertaubat dari dosa-dosa mereka, dan yang mengingini untuk hidup damai antara satu sama lain. Oleh itu, marilah kita mengakui dosa kita dengan Tuhan dan antara satu sama lain. Semua, Allah yang penuh berbelas kasihan, kita telah berdosa terhadap-Mu dan terhadap sesama kami di dalam fikiran, kata-kata dan tingkah laku melalui ketidakpedulian dan melalui kelemahan, melalui kesalahan yang sengaja. Ampunilah kami. Kami berdoa, bebaskanlah kami untuk mentaati Engkau dengan sukacita melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Kuduslah Engkau dan diberkatilah anak-Mu Yesus Kristus melalui penderitaan, kematian dan kebangkitannya. Gereja-Mu telah dilahirkan, membebaskan kami dari perhambaan dosa dan maut, dan membuat suatu perjanjian dengan kami dengan air dan roh. Pada malam, Dia mengambil roti, memberi pengucapan syukur, memecahkan roti, memberikannya kepada murid-muridnya, dan mengatakan, ambil, makanlah, ini tubuhku yang diberikan kepadamu. Lakukanlah ini dengan peringatan akan aku. Setelah makan, Dia mengambil sebuah cawan berisi wine, mengucap syukur kepadamu, memberinya kepada murid-muridnya dan mengatakan, minumlah kamu semua, inilah darahku yang mengesahkan perjanjian yang dibuat oleh Allah dengan umatnya. Darahku yang dicurahkan bagi banyak orang supaya dosa mereka diampunkan. Lakukanlah ini setelah kamu meminumnya dengan peringatan akan aku. Dengan demikian, dalam peringatan akan semua perbuatanmu yang mulia dalam Yesus Kristus, kami menyerahkan diri kami dalam pujian dan pengucapan syukur sebagai suatu pemberian yang kudus dan hidup bersatu dengan pemberian Kristus bagi kami, mengisytiharkan rahsia iman. Semua, Kristus telah mati,
Kristus telah bangkit. Kristus akan datang lagi. Mari kita berdoa. Semasa kami mengambil bahagia dari karunia kudus ini, perbaharuilah kami oleh Roh-Mu, dorongkanlah kami dengan kasih-Mu, dan satukanlah kami di dalam tubuh Kristus. Melalui Dia, semua penghormatan dan kemuliaan dan kuasa adalah milik-Mu, Bapa yang Maha Kuasa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Ini tubuh Kristus dihancurkan bagimu. Inilah darah Kristus ditumpahkan bagimu. Mari kita berdoa. Bapa Surga, kami berterima kasih dan memuji Engkau atas pemberian hidup ini. Kiranya kami yang mengambil bagian dari anugerah-Mu ini menghidupi suatu kehidupan yang layak sesuai dengan panggilan-Mu. Berilah kami dengan teguh dalam pengharapan kekal yang telah Engkau sediakan bagi kami. Kuatkanlah kami untuk melakukan kehendak-Mu yang sempurna sampai kami bertemu dengan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Doa kita. Pergilah dalam damai sejahtera. Kiranya kasih karunia Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai saudara sekalian sekarang dan selama-lamanya. Amin. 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 Jemaah Tuhan, sila duduk. Doa senyap sebelum bersurai. Kebaktian ditangguhkan. Tuhan memberkati.